I ni'n mynd i droi yn sylw at gywaith o garol Plygain, gan awdur o'r 4eg ganrif ar 15, a hefyd un sydd dal ar dir y byw, sef Dafydd Ifans o Gylch Aberystwyth, a'r garol ni aned neb erioed i'r byd fel Iesu Grist. Ni aned neb erioed i'r byd fel Iesu Grist, fel Iesu Grist. Ni fi'n gwrw i fewn i gyd fel Iesu Grist, fel Iesu Grist. O'r holl greadigaeth gorau gwawr sydd yn y neb ar ddau a lawr. Nid oes ni fi yr un mor fawr, a Iesu Grist, a Iesu Grist. A chofio gen i hwn yw'r gan sy'n gwneud y nefol deilyn dan. Yn dan o glod yw enw glan, o Iesu Grist, o Iesu Grist. Mae'r iach awdwriaeth fawr yn rad, trwy Iesu Grist, trwy Iesu Grist. Cael cymod heddwch a glanhad, trwy Iesu Grist, trwy Iesu Grist. Am daimlo fechod sydd yn rhaid, a fflag i glin yn llwch i'r llaid. Cael golchiad cyflawn yn y gwaed, trwy Iesu Grist, trwy Iesu Grist. Cyfrangwr, ceidwad, arglwydd yw, eiriolwr, meddyg, brawdwr byw. Ein brawd arweinydd, gwirfab Duw, yw Iesu Grist, yw Iesu Grist. A diolch bellach heddiw sydd, am Iesu Grist, am Iesu Grist. Ein carol yn dragwydd o fydd, am Iesu Grist, am Iesu Grist. Nid rhaid ond credu arnoedd i gael maddeiant gan Dduw nef. Dyrchafwn ein diolch garledd, am Iesu Grist, am Iesu Grist. Am dragwyddoldeb gwir yw'r gair, bydd canu clodydd baban mair. Ar orsedd mwyach nid ar wair, o Iesu Grist, o Iesu Grist. Un o feirdd amlwg iawn y 4eg ganrif ar 15 yng Nghymru oedd Ebenezer Thomas, neu Eben Fardd, mae'n cael ei nabod fel arfer. Daeth yn amlwg iawn fel bardd eisteddfodol, ond erbyn hyn, mewn gwirionedd, dim ond un darn o'i waith sydd wedi goroesi yn boblogaidd, sef i Emyr o fy Iesu bendigedig unig gwmni fenaid gwan. A mae yna hanes trist mewn ffordd tu ôl i'r Emyr yma. Un oedd yn byw am ran fwyaf oes yn Rhynog Fawr yn Arfon oedd yn Athro. I farw yn 1863, ac yn yr ychydig flynyddoedd cyn hynny, i farw ran fwyaf o'i deulu agos. 2 o'i dair merch, i unig fab a'i wraig, a'i gadael yn unig iawn. A mae'r Emyr yna yn adlewyrchu hynny. O fy Iesu bendigedig unig gwmni fenaid gran. Ond mae'r Emyr wedi dweud hynny yn llawn hyder. Hynny yw, fi'n gallu rhoi fy nhroi i bwyso'r bethau'r byd yma, pwyso'r fy nheulu, pwyso'r ffrindiau, mae'r cyfan yn mynd i fynd, ond mae'n rhad i'n gadarn ar y graig, fi'n gallu pwyso ar Iesu i dragwyddoldeb. A fe luniodd carol Plygain, oedd ar thema na'n redeg trwy y pennill cyntaf yna, ni aned neb erioed i'r byd fel Iesu Grist. A mae'r ymadro yna Iesu Grist yn cael ei ailadro droion yn y pennill cyntaf yna. Does neb yn debyg iddo fe.
o'r holl greadigaeth, does neb mor fawr a Iesu Grist. A mae'r holl deulu'r nef, medda fe, yn cofio'r gân. Yn wir, mae can nhw'n torri allan yn dan o glod i enw glân Iesu Grist. A mae'n gorffen y pennill na, o Iesu Grist, medda fe, yr hiraeth yma amdano fe. Nawr, mae Dafydd Ifans, brodor o Gylch Aberystwyth, wedi treulio ei fywyd mewn gwirionedd yn gweithio mewn swydd uchel iawn yn y Llyfrgell Genedlaethol yn Aberystwyth. Dafydd wedi cyfrannu yn sylweddol iawn i'n bywyd diwylliannol ni mewn sawl ffordd. Fe gyda'i wraig Rhiannon Enghraifft aluniodd y diweddariad o chwedlau Mabinogion, sydd wedi bod mor boblogaidd nawr i fwrw fewn yn cyrraedd ni fe bydai'n gallu darllen mewn Cymraeg diweddar. Fe a golygodd casgliad o lythyrau rhwng Nantlais, yr Emynydd Nantlais, a Eluned Morgan a Wladfa. Ac hanner can mlynedd yn ôl, yn 1974, fe enillodd y Fedal Ryddiaith yn yr Eisteddfod Genedlaethol yn Bro Myrddin gyda fferl o nofel wedi lleoli yn yr ail ganrif ar 15 yn sôn am droedigaeth myfyriwr yn y fyna. A teitl y nofel yna yw Eira Gwyn yn Salmon, sydd wrth gwrs yn adleisio un o'r carolau Plygain ac yn dangos diddordeb mawr Dafydd yn y carolau Plygain. Wel, nôl yn 2019, oedd e wedi bod yn canu mewn grŵp, neu bobl yn canu ar gais rhywun, dau bennill o garol gan Eben Fardd. A Dafydd yn meddwl, mae'n siŵr bod yna rhagor o benillion a hynny, achos mae'r carolau Plygain yn tueddu fod yn hir. Ond methu dod o hyd i ragor. A wedyn dyma yn penderfynu yn llunio benillion ei hunan. I'w canu yn Aberystwyth, yn yr Eglwys Efengylaidd yn Aberystwyth, lle mae'n aelod. Ac yn penderfynu llunio dau bennill ychwanegol, dyma nhw'n cael eu canu fyna, ac yn wir, ymhen ychydig wythnosau wedyn, darganfod rhagor o benillion gan Eben Fardd, ond oedd e wrth gwrs wedi llunio'r benillion erbyn hyn. Ac yn y casgliad gwerthfawr drysor, beth wedi wneud y fyna wrth olygu'r casgliad yna, yw cymryd pennill cyntaf Eben Fardd a dau bennill Dafydd wedyn. A fel wedes i, beth sy'n digwydd ym mhennill Eben Fardd yw y Crist yn cael Iesu Grist yn cael ei ail enwi droion drwy'r pennill yna. A mae Dafydd yn gwneud yr un peth yn y penillion nesaf. Hynny yw, does yna neb fel Crist, meddai Eben Fardd. Mae Dafydd wedyn yn symud ymlaen yn yr ail bennill, eto i danlinellu bod y neb yn debyg iddo fe, ond yn pwysleisio nawr bod yr iachawdwriaeth yn dod trwy Iesu Grist. Hynny yw, i ni'n cael cymod a heddwch a glanhad trwyddo fe. A'r pwysles nawr bod angen dod ato fe'n bersonol, yn deimlo a phechod sy'n rhaid, a phlygu glin yn llwch i'r rhaid. Ac yna, oherwydd hynny, yn gallu cael ein golchi yn y gwaed trwy Iesu Grist. Ac wedyn, diwedd y pennill na, mae'n eto yn tanlinellu pwy yw'r person yma ac yn pentyrru'r enwau yna, disgrifiadau yma o Grist. Cyfryngwr, ceidwad, arglwydd ac yn y blaen. Brawdwr byw, y gair sydd rhai cyfarwydd falle ond yn golygu'r barnwr. Ond mae'r barnwr hefyd yn frawd i ni ac yn wir fab Duw. Dyna yw Iesu Grist. Ac wedyn mae'r pennill ola fel eto sydd mor aml yn digwydd yn y carolau Plygain yn torri allan i foli. Hynny yw, beth sy'n wir nawr? Wel, mae Crist wedi dod, i ni cael yr holl bendithion yma trwy Grist. Wel nawr, diolch bellach heddi sydd am Iesu Grist. Ein carol yn dragwyddol fydd, i ni'n canu carolau eryg yn Nadolig. Byddai'n dda bod ni'n canu nhw weithiau yn ystod y flwyddyn, ond yn y nef, byddwn ni'n canu carol tragwyddol i Grist. Ac am Grist, felly, am yr un mawr, yr iachawdwr mawr sydd nawr yn dywysog i dragwyddoldeb. Ac wedyn eto tanlinellu'r angen am
Bod y pennill ôl yna'n sôn am ni, yn yw ein carol tragwyddol ac yn y blaen, mae hefyd yn pwysleisio bod rhaid i ni i bawb ddod yn unigol at y gwaredwr. Nid rhaid ond credu ynddo fe, na'r cyfan sy'n rhaid, dwi'n yn gofyn i ni wneud dim byd, i ni ddim yn gallu wneud dim byd, yn wir, i ennill yn iachawdwriaeth. Nid rhaid ond credu ynddo fe i gael maddeuant gan ddiw nef, ac oherwydd hynny wedyn dylchafwn ein diolchgar lef am Iesu Grist. Am dragwyddoldeb gwir yw'r gair, bydd canu clodydd baban Mair, ond nawr, ar orsedd mwyach, nid ar wair. A wedyn mae'n gorffen gyda'r un ymadrodd a pennill cyntaf Eben Fardd, o Iesu Grist, yr hireth fa am Grist, yn croi'r garol arbennig yma.